Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gantang balanjuang mak jatuh kalam tikuluha sukatan urang minang kabau. Jo salam mak sambah kami anjuang rila jo maaf kami pinta ukua jo jangku mangkua iyo cawan punio mak labu di balah rang paladang di balah di mano diletakkan mak di papan nang kula datua iyo sultan punio ragulah kami kode memandang sambah kemano kamu tibokan mak sambah taimpun kanan masambah saidaran singalang jo marapi selingka singkara jo menjauh luak nanti ku larih nendu mak tarwih karantau ke pasisi kasinan bana tumbuhan sambah sairiang lah palam jo barabah mak barabah lalu palam mandi bungo cimpago orang patah sairiang salam dengan sambah mak sambah lalu salam kumandi sambah taimpun kanan masambah lama sak padi ketitiran nusana makanan anak balam jani sambah nanindang kitangan anyo suaru nanabu baiklah rusana pananga kasedolan kami dari grup Saluang Rabab Pitunang pada episode kiniku akan membawakan cerita Rabab Kaba Pasisi yang dibawakan oleh Usana Kito Chandra Sikumbang pakeci orang korusana cubolah caliak pandangilah di mama iko jini nyontong kami ibaratkan kiambang mak uri alun taguh pucu alun cewang kalami tolong dia dulu sana jo bicara dalam malam dia aye gitu sana kau duduk siang kababe hari duduk malam kababe wakati batanang-tanang dusana duduk batanang puluh dusana menangkan ikulah cerita Rabab Kaba Pasisi salamai menangkan sawala pagarantai ombak badabu di lamangannya carita masadang tawang kalai kini ko malah kita ulang yo supaya jale sambang cerita didulang sadulang lai pandulang lamba di malako antakalantai antai indah antako pandan raba mudo diulang saulang lai sambuangan carito nangko antas sampai antai indah nampoko kita bau sawe indak dikili tapi kain dijahit tantang kapalonyo kain dak boleh dilabien indak dicari pantun lain sambuangan carito dolu yuo supaya tanganang dusana omandangaken kayu di malawat
tugan diambil hari lapatang jatuh badarai bunga lado. Di mana carita dulu batinggan kiranya datang sore dari Japang mangkok di sini lanjut taninya. Datang sore malah dari Japang iyo sore kepada malah apa Idrus nempunya para bok di Malaya Malaysia. Itu bana sekutiko bakal eso ama kini ko malo indah wala wakaleso itu mana kok dietong sore lah datang bantu itu kiranya malah anak Pak Idrus Pak Namu piak si Gus Nelly kehilangan Nelly tadi di malo indah kapan yang inyo ndak pandai bahasa Jepang. Indak lama malah katu itu ada hari suatu hari nyo datang malah ke tampik karajo iyo tampik karajo gudang parabon nyo tanyo malah di sinan di mana dulu kita kawatanyo nyo tuju tampik si bunasal tenei. Satu tiba ditampik si bunasar kiranya hari pagi tu bana macam-macam muni kalasonoto tekaji bunasar sadang lalu hari la tinggi sakutiko tasinta inyo dari lalu larudu inyo sakutiko nyo singkokkan pintu malah di bunasar akababu katoinyo aju oleh di malah diturui akini barito nani bu bao waitu bana kato bunasel ndak lamu sawah katu itu cuci lamungko malah katoinyo ndak lamu sesudah itu ado barito nanelo waitu bana kato Gus Nelly. Tak lama sesudah itu lah duduk samo di palanta marotainya. Oh Nelly jana serdetrenei. Bunasar wakato malah Gus Nelly kumpuan anggota karajo di kumpuan malah sari tula duduk bersama sang tanyo malah kini di Bu Nelly sian pandai bahasa Jepang baitu mana katanya sebanyak malah karyawan 99 orang baitu mana sekutiko lepas saya malah di batanyo ndak ada nan tahu malah bahasa Jepang. Tak lama sawah ketitu nyoturui nasar malah di Gus Nelly tenei. Kini wa itu malah bunasar tolong tunjuan malah isi sure nangko tolong baca katoinyo.
kini wa itu lau Neli sedangkan ambo tukang parabot di malo ketahu baso Japang ragaji jo pae panoko ambo nan tahu kok baso Japang memang payah bu mandanga kato rupo itu lapan yang Gusneli mamikian ba acaronyo isi sureko supaya ayah apapun tahu supaya bapak jale isinya ndak lamu pikir kawa pikir dek lamu manuang kawa manuang lai bolo bunasar mencalinya kini ko Malaysia bunasar sabananya bunasar nangko mencali malah ketajaman pikiran ibu Gusneli atau orang nambah karajo samojo inyo sinan antata orang kanalang ain benei naninyo malah si bunasar kok dolu nang kadietong nyo tamat dolu di baso asyang baso Japang nyo pandai baso barat malah nyo tahu baso Minang nampal yang sangat yang tenei kini ba itu labu Neli lapan yang ibu mau cali laga ragu ambo memandangi kini ambil la pena gak sabua ambil karate gak salembar kok ambo bacoan tentu indak yo jale ambo baco malah sawananya ambo tulis artinya katonyo malah bunasar satonyo baco sakutiko yo tunjukkan artinya yo tulisan sinan taman wang si Gusne li detenei bunasar artinya yo tuliskan malah yo buku nyatanya mana malah kini di Bu Neli coba terangkan jale-jale bunasarai jale malah ibu Neli ko tujuannya sure dari Japang ko nama ngirimi ko nyonya Herina datang sure dari Japang iyo punya perusahaan kain di Japang ma itu bana katoinyo bakato malah sisi sure ko inyo kamang kirim malah kain pakaian dari Japang tarimul malah dia Pak Idrus di Malaya Malaysia Pak itu bana malah katoinyo pakaian tekstil datang dari Japang 2 kapal malah kanyo kirim tunggu di Pak Idrus di Malaya Malaysia Pak itu bana malah katoinyo kironyo malah Pak Idrus nangko iyo 2 punya perusahaan
Nancie malah gudang parabo nancie inyo puluh ado perusahaannya nambaga namu Raja Karet Malaya tuan perusahaan Raja Karet di Malaya Malaysia iyo komandannya malah Pak Idrus kepala malah dari malah di perusahaan tuh kasinan surenya tujuan kosongkan malah perusahaan apa iko pakaian dari Jepang dua kapal pakaian nambo kirim baitu bana katoinyo nama ngirim nyonya Heri dari Jepang baitu bana sakutiko kironyo tahu isi sure bunasar bana nampandai tenei tulis karancak-rancak malah di bunasal ndak lamu sawakat itu lajale malah di Bu Nelly di anak Pak Idrus tadi manggeliang-geliang malah Bu Nelly di maga bunasar sekolah inyo yo sangat yang di ojo waso layapang detenei kini ba itulah unasara mopai dulu dari Siko menuju malah ke Tampek Bapak Joto malah dari sini nyeturi Pak Idrus di perusahaan Raja Karet Malaya Malaysia kasinan anaknya malah sekutiko magi tahu isi sure ka bapaknya tuenei kini wa itu malah dibu diambo kabayu kalau lah jale dibu isi sure kama saja ibu bau diambo lah suko malah penya katolana san ande tuenei lawarangke inyo yo sedan sekutiko pai menuju Tampek bapaknya sanang hati malah Ibu Nelly si sure wana nalayang ale otuenei di jalan malah di palamu de untang teka diala kironyo 2 jam bajalan larioto nangkung tibo malah di Tampek bapaknya satu tibo di Tampek bapaknya tetaga sedan malah di halaman kontak dicabui mesin matinya turun Ibu Nelly itu nyotari ka bapaknya detenei satu tibo malah di bapaknya basalaminyo sama bapaknya ndak lamu sawakat itu duduknya di kursi tangan terampai ate meja nanelok sajo Nelly kaji buruak katibo ndak bakana detenei toinyo
Neli tadi de bapak di badan ambo isi sore datang dari Japang lah tahu Neli pak itu mana lah tahu isi sore nangkonya bacoan sekali di Neli tak kaji bapaknya mandangan Bakato bapaknya kini dari siapa dape isi sureko siapa nama memberitahu kok itu nana bapak sabui kok itu nama bapak tanya di malole dari badan diri yang ngambong ini ba itu malah di Neli na bapak kaneli ndak percaya baso pandai membaca arti suek dari Japang na picayo ndak baado kata Neli na pokok isinya ala jale di bapak kata Neli tujuan sureko kepada bapak ma perusahaan kita di Malaya kini abuni si sure nangko iko pakaian datang dari Japang pakaian tekstil malah 2 kapal kosongkan perusahaan Raja Karet Malaya Malaysia di Sima yo pakaian lepai tapi ada syaratnya malah kata di dalam surat Japui malah ke daerah Japang iyo orang pengacara baso Japang kalau ndak pandai malah baso Japang ndak bisa datang do ke daerah Japang baik itu angana isi surat penei di sinan kok ragu malah Neli nangko ndak lamu sawa katu itu kini ba itulah bapak kata Neli kalau kawarangke ka menuju Japang kok bapak mandak lo pandai bahasa Japang kok ambo gak ragu pulo tapaso mau dicari orang nam pandai membaca isi surat nangko jadi kini betulah pak katanya ba itulah di bapak nan sabananya menantuan isi surat nangko ado karyawan tukang parabon kalau ba itu kata Neli siapa orangnya malah pandai bahasa Japang siapa malah karyawan kita kalau itu malah ke bapak tanya karyawan yang baru masuk nampak nangamulau tuanei asibuna sahletenei kalau ba itu kata Neli barisuk bawanya kasiko buliambo mengecek malah jobu nasar ba itu kata bapaknya ba ajaweknya di Neli kok itu nang kata bapak kalau piradang kababelok ketukorana dalam rimbo kok itu bapak memang elok biar kami jobu nasar sudah datang kasih kau bapak
Disinan barubah malah panganan liwa aloy ndak kabarubah. Kok nyampang seorang pai ke daerah Japang tentu awan tak bisa sampai dah bunasan bedo kok lape kanan lain. Panganainya tuene indah disinan malah di palamu sehari sesudah itu nyuturi bunasar ke gudang tempe karajo. Tapi wanari badarok patang tiboinyo di gudang tu. Satu tiboinyo di gudang oto tetagak sekutiko dicabik kontak mesin mati. Leturun ninyo sinelinyo turun tari kabunasar otu enegi. Batu kacaronyo ledineli akato kepada bunasar. Oh bang bunasar berhenti swantalu itu mana katonyo sineli. Kok dulu mayo disangku urang buruk sayo, disangku urang ndak tahu nalain sayo. Dan kadang neli bapak, kadang-kadang nyo sabik namo sayo. Tapi kini sajak bunasar pandai baso Japang lababang si buneli detenei. Baranti bunasa sadang karayo nyo duduk malah di palanta bakato si bunasar. Oh ibu nan baru datang kini, tujuan yo muka swi cubo siangkan nambah hari cubo tarangkan nambah bulan. Satu disawi rupo itu tuka pakaian bang Jonan elok kita manamui bapang. Ambo pakaian buruk malayonan elok lama laga siap bunasar. Kalau bunasar kamalaga yo goyang hati mamandanganya. Opa di si pului lama tangkai di hati anak muda-muda. Alemu apa gak bunasar pakai asari calik rancak ju. Rancak ju. Malah si bunasar sajo nyo sabwi dineli nyo lapi cayo sajo.
kini ba itu labu katoinyo kama sajo kaibu bao nanambu kama nurik sajo kama namun bapak ibu nanambu kapayu kama pangahana tujuan muka ngaswi